Thwi thangjak Monu Kumar Debbarma Memorial Football bataimung khaijakha 1 nong Simna Tongmakari Thungkhalao. Bataimung khaijakha Tipra Motha Leaders versus Employee Mothani bisingo. O bataimungo manjakha 1 nong Simna ni montri Brishuketu Debbarma, tongkha CEM Ronald Debbarma tei MDC Robindra Debbarma no khobwi Simna YTF Block President Niraj Debbarma no khobwi juda juda adangrok. Pandano chati kwthar muchungwi rwkha TTADC ni CEM Ronald Debbarma ni yaktwi tei borokno kha kaham yapharwi, chibai yapharwi borokno o bataimungno chengsai rwkha. 2 number jersey ni yago ball. Belai kaham. Belai kaham khela choliwi tongo tini. Chwng nugwi mankha belai. Chini media rokno tini khai 21st June, 21 tarik June, chini Sodor Uttor wngya khe ba Simna elakani bisingo klaijak Tongmakari High School ni rwngnokhao chini borom gwnang Monu Kumar Debbarma, bo khoroksa rwngphwrwngnai, bo o ha swngchar yakarmani balokha. Bo no ang je nukmani, bini langmao ni jibon ang nukha, bo khub, bo wngkha khoroksa educationist, sikhabid, jekuno lekha pora ba chwrairokno jekuno matter o belai khe utsaho, mane bo khatung rio. Bono muitu narwgwino chwng tini chini takhuk okra Monu Kumar no muitu narwgwi bini memory, bo je o swngcharo jokhon tongphuru je o elaka o ba o elakani siklarokno, a jorani chwrairokno je borok khlainani bagwi, lekha pora khlaina bagwi, khela dula khlainani bagwi, ini mane jotto jagani bono bo je aswk khe bo kwrwng, bo ebong borok belai kheno kaham, kunu walai suklai kwrwi, khe bai kunu bo kwrwi, bono muitu narwgwino tini oro kaisa norok nukkhana o jaga, oro bini mukumuno twino ekta memory oro tournament khaijakha Monu Kumar Debbarmani. Ebong chwng oro puilano chwng khela naikha je oro employee versus oro TMP Simnani, orthat Tipra Mothani je leaders, lead by chini minister Brishuketu Debbarma. Ebong bo tini belai kheno naithok khe thwngkha, bo hat-trick khlaikha, bono puila goal bo rwnai. Omo hai khlainai je oro kaisa je group, kwbangma group no oro thwngpainai. Tabuk o tei khub kaisa group hapaiokha, MRS group versus Thinang bongni group, borokni wngkhai ekdom original thwngnairok, borok kai sobsomoi thwngnairok. O khelano naina bagwi kwbangma norok dorshok nukkhana. Omo hai khe bwskango bo teibo kwbangma khela nainani bagwi phainairok phai tongo, phainai, ebong teibo bodol kaham kaham oro thwngpainai. Tabuk phano jara register khaiyakho, ang koinai phaidi, chini o dakotono bo thwi thanglangmani yagulo phano bini samung tanglangmani mukumuno teibo narwkna bagwi norok kwbangma chini bodol rok, club rok ba jara ani thike football tournament khainai norok phaiwi hwnwi asa khlai. Chini naisingmung khe chini kaisa club tongo, Luku Naitol Welfare Society. Hwnkhe chwng jekunu khelano rwna thang hwnkhe kaisa memorial twi ma rwkha, chini oro khoroksa okra chini yong Monu Kumar Debbarma. Bini mungwi chwng oro tini khlaikha. Chini khela rimani reason khe obono chini naisingmung khe drug awareness. Tabukni chwrairok hamya lamarok him tongo. Chwng obono sacheton khaina bagwi chwng oro chini Tongmakari school ground o chwng khela rwlaikha football tournament. Tabuk tini opening ceremony o chwng thangkha TMP leader versus employee rokno. Aboni pore tabuk thangwi tongo MRS bai Thinang group thangwi tongo. Tabuk se jora twi wngwi tongo, tabuk 20 ni upor hai wngwi tongo. Hwnkhe ang kaisa haino hai koinai, chwng tini khela thwngmani pore salsa salnwi gap tongnai, aphuru jodi register khaina thangwi khlai mano, khainani bagwi ang koiyo jotono chwngno omo hai drug awareness no chwngno logi rwkhaiwi elkano kaham khe toninani bagwi chwrairokno awareness khaiwi bwskang salo thwngmungni bisingtwi twlangnani bagwi jotono ang koiyo lukurokno phaiwi chwngno logi rwphainani bagwi. O tournament o champion prize bwswk? Chini o tournament o champion hwnkha khe rang rijaknai 30,000, logi o ang trophy tongnai tei man of the match bo tongnai. Entry fee khe bwswk? Entry fee hwnkha khe 2,500. 2500. Noni o tournament bwswk jora mwthangjaknai? Chini mo hwnkha hwnkhe chwng Sunday bai Saturday hwnkhe duita group khe mwthangnai. Hwnkhe per day dino dolsa khe mwthangwi thangnai. Chwng tini inauguration khaimani, tini khe to chwng dolsa mwthangkha, pore tei dolsa hwnkhe friendly mwthango, abo to tournament ya. Hwnkhe khwna hwnkhe boddo tongnai tei soni hwnkhe boddo tongnai. Aboni pore chwng register khai aphuru chwng janugwi rinai, buphuru buphuru thwngnai, buphuru thwngnai. Hwnkhe Sunday, Saturday hwnkhe chwng dui bodol thwngnai.